Iti daytoy nga aldaw ket mo tayo ken hang linged kada tayo iti panang celebrar ti may kaupat a pulo nga tawen iti EDSA People's Power. So kageddan daytoy nga selebrasyon ket kamet nga rod is what iti makungkunang prayer for good governance, which daytoy ket headed by the Silnag wenno iti simbahan iti nagkaykaysa agimong ti Ilocos Norte. Ken kastapay met nga ditoy adda digijay statement of solidarity ken digijay statement from the people's organization nga intay manggigan madamdama ijayan iti paset iti liturhiya nga intay aramiden. Ken kastapay met nga iti nga gundaway kayat tay nga ipaganitget ken kastapay nga tultuloy nga ipakpakita nga iti kaipapanan iti panagtitipon ken pigsada iti tattao nga mangirupir iti kalintegan ken nangruna mangitandudo iti hostisya para iti kagimungan ket haampay nga kasjay nga napabaaw no di ket di agtultuloy nga bumarbara ken agtultuloy paylaeng dijay espiritu iti EDSA manipod iti uneg iti simbaan ken kastapay met iti panagserbina daytoy kadigiti nasulinek nga luglugar akas paningiwaragawag iti naimbagadamag ken kastapay met iti tultuloy nga rod nga intay paningi rupir iti para kadigiti pagimbagan digiti kakabsat nga sa dinno ket nakurapay ken digiti kakabsat nga may edad kadanes. So daytoy ti gandat mi ken paningipakita pay nga we are not against with the government but rather that we are one nga praying for the good governance nga dapat nga maipatungpal iti kagimungan tayo a Pilipinas. Kasano namin ti kinapatek ti good governance saglalo data Father nga kasto iti sitwasyon nga adu dagiti mapaspasamak nga anomalya. Amo tayo kanangalinged kada tayo iti napalpalabas nga sa dino ket nagkaroon iti kontrobersya regarding iti maanumalya nga flood control, then at the same time iti kagimungan tayo ket makikita tayo pailang the political patronage nga sa dinno pang taptapal da digiti us-usto nga agdama nga sasaaden digiti Pilipino. Masapol tayong ikarara ken kasapay masapol tayong arod nga kaysa nga mangitandudo nga dapat iti serbisyo ket haalaeng nga para kadigdigan ganaet haalaeng nga para kadigdigan tao nga daan diket di equalidad nga may ipaay ko man ang nangruna kadigdigan sa tayo nga adda iti yan iti laylayan iti kagimungan. So sino digiti nam namaenting o may umatendar tatang with our communication from the Redemptorist Church, then at the same time iti IFI District 1 and 2, then digiti kabsat tayo iti United Church of Christ in the Philippines ken digiti tumapay nga na awis nga people's organization nang nangruna di amian amin when digay manalon iti Ilocos Norte ken digiti di kabubuo lang organisasyon nga DACLIS which is dagitoy ket gimong dagiti Fisher Pox. So dagitoy tinamnamaen tayo nga aktivipon ikatay iti daytoy nga lugar manulaengan nga minutos kapsat. Okay. First time ka dito nga naiwayat wenno tinawenta-wente nga aramiden. Iti daytoy agundaway it is our first time nga mapagtitipon and prayer for a good governance. Dati-dati nga mingat we are commemorating EDSA as a forum ti aramiden sa venue for syempre ipakpakita DJ sa aden iti kagimungan DJ lang iti tata na panunot mi nga as a church we need to unite subyanan DJ espiritu iti panakaykay sa amin simbaan iti iropir DJ kalintegan nga mapatakyas nang nangruna iti kakabsat nga sa dinno ket manggundundaway iti karbengan digiti pabatik nga umili. Okay, lastly Father, tatang may kaupat a pulo atawen iti EDSA People's Power ana tinensahe tayo nakadagiti tattao. Amo tayo nga kadigito nga gundaway ket hampay nga kasjay nga kawaya iti kagimungan tayo nga Pilipinas ken iti bukod tayo apagilyan. Amo tayo nga kadigito nga gundaway ket kumarkaro pay iti rigat ken kastapay met nga kumarkaro iti
nalabes nga pananggundaway digiti agdama nga politiko ken kastabay met nga aramiden da nga sa dinno ket pagayayaman digiti serbisyo digiti tattao. Ti mensahe ti daytoy agundaway subyanan tay manen iti napalabas iti 40 atawen nga itintay pa nagkaykaysa kas umili iti bukod tay nga pagilyan ket sapay kumariingen tay digiti na tayo nga kasmay sa Pilipino tapno ni iti kasta ket agtultuloy nga intay maikan kay ipapanan digiti sakripisyo ng nangruna digiti kakabsat nga nangi tandudo ken ilablaban iti karpenganda during the 1986 EDSA People's Power Revolution. Haantay ko mga FFan iti nabara nga intay panakidangadang tapnon agbalay ditay tumetlaeng tung kamudyanan na nga maparmek ditoy agdamang sistema nga mangdadadael isa sa aden itunggal maysa nga Pilipino.